Honor 90'ın 2 büyük artısı ve 2 de büyük eksisi var. Burada en önemli özellik de herkese merhaba dostlar. Ben Ozan ve benden çok beklenen bir video ile beraberiz. Honor 90'ın uzun kullanım incelemesini yapacağız ve hala alınır mı? Bunun hakkında konuşacağız. Bana destek vermek, bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk olarak fiyatlarla başladığımızda yeni yıla girmiş olmamıza rağmen Honor 90'ın fiyatında çok bir artış olmadı. 12 GB RAM, 512 GB'lık Honor 90'ı şu anda 17.000 TL'ye alabiliyoruz. Ve en büyük rakibi olan Galaxy A54 ve Poco F5 kullanmış birisi olarak da son bölümde güzel bir özet yapacağım. Şimdi tasarımla başladığımızda Honor 90'ın en beğendiğim yanlarından biri kesinlikle tasarımı diyebilirim. Honor 90'a dışarıdan baktığımızda kamera modülü, kasa yapısı ve hissiyat anlamında da orta segment bir cihaz gibi hissettirmiyor. Burada Galaxy A54 ve diğer rakiplerinden gerçekten ayrı bir konumda diyebilirim. Honor 90 boyut olarak küçük bir telefon değil, fakat tek elle kullanımlarda 10-15 dakika telefonu elimden düşürmesem bile eli çok fazla yoran bir cihaz değil. Tasarımsal açıdan bir o kadar şık ve bir o kadar da ince bir telefonla karşı karşıyayız. Malzeme kalitesi, hissiyat yönünde de Honor 90'ın orta sınıftaki fiyatını net şekilde hak ettiğini söyleyebilirim. Açıkçası genel tasarım anlayışı hem önden hem de arka taraftan, özellikle çerçevelerin oldukça ince tutulması cihazı biraz daha premium yapan detaylar arasında. Burada %90'lık bir ekran gövde oranından bahsediyorum. 6.7 inç OLED ekranı, Full HD Plus çözünürlük ve 120 Hz tazeleme ile gelirken HDR10 Plus gibi bir ekranda görebileceğimiz en üst düzey teknolojilerle beraber geliyor. Ekranın vermiş olduğu deneyim, kontrast, renk doygunluğu, genel kalite gerçekten muazzam bir seviyede. Bu fiyat bandındaki rakipleriyle kıyasladığım zaman da Honor 90'ın en tepelerde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Açıkçası ekran ve tasarım yönünde hiç orta segment bir telefon gibi hissettirmiyor. 10 bit renk derinliği de bu ekranın en önemli avantajlarından. Donanım tarafında Snapdragon 7 Gen 1'i görüyoruz. 12 GB RAM ve 512 GB depolamayla beraber geliyor. Açıkçası bu fiyatlarda 512 GB depolama sunan başka hiçbir telefon yok. Özellikle kamerada da videoyu çok kullanıyorsanız içerik üretimi için de bu depolama önemli bir artı. 512 GB'lık depolama kolay kolay bitirebileceğiniz bir alan değil. Günlük kullanımda arayüzde vermiş olduğu performansta ve baktığımızda 4 nanometrelik 7 Gen 1 oldukça performanslı ve verimlilik anlamında da bu fiyat bandındaki en iyi işlemci diyebilirim. Günlük kullanım arayüzde uygulama performansının da gayet tepkisel olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. 7 Gen 1 778G'nin daha geliştirilmiş bir versiyonu diyebilirim. Şu ana kadar da ne arayüzde ne de uygulamalarda herhangi bir çökme, yavaşlama, donma sorunuyla karşılaşmadım. Genel anlamıyla gerçekten hızlı, akıcı ve stabil bir telefonla karşı karşıyayız ve sadece günlük kullanımda değil, burada oyun performansı olarak da 7 Gen 1 yüksek ayarlarda 90 FPS gibi çok yüksek beklentileriniz yoksa oyunlarda kayıpsız 60 FPS bir deneyim alabiliyoruz ve performansla batarya tam olarak optimize edilmiş. Yani günlük kullanımda da oyunlarda da beni hiçbir anlamda üzmedi. Kamera tarafında da ana kamerada oldukça büyük bir sensörle beraberiz. Burada 200 megapiksel ve f1.9 diyafram açıklığını görürken maalesef OIS desteğini göremiyoruz. Ancak burada kamera olarak beni fazlasıyla şaşırttığını söylemem gerekiyor. İkinci kamera 12 megapiksel ultra geniş açı ve üçüncü kamera olarak da makro kamerayı görebiliyoruz. Aslında artık orta segmentte OIS'in olmaması çok kabul edilebilir bir durum değil. Fakat Honor 90'da AIS desteği o kadar iyi çalışıyor ki burada videolarda da fotoğraflarda da sanki optik imaj sabitleyici varmış gibi hissettiriyor. 200 megapikselin ne gibi bir avantajı var derseniz, burada en büyük avantaj fotoğrafların detaylarında. Detaylara indiğimizde kayıp minimum seviyede. Loş ışıkta gece çekimlerinde de ana kameranın gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. Fakat yardımcı kameralar özellikle ışık biraz düştüğünde çok memnun etmiyor. Video kısmında da OIS desteği yok ama buna rağmen 4K 30 FPS'te AIS ile beraber güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Titreşimleri engelleme ve genel video kalitesi anlamında Honor 90 beni şaşırttı. Gerçekten video kalitesi de bir o kadar başarılı bir telefon diyebilirim. Ön tarafta da 50 megapiksellik ana kameramız 4K 30 FPS çekimler yapabiliyor. Düşük ışıkta çok beğenmesem de ana kamera gün ışığında ve videolarda gayet iyi sonuçlar ortaya çıkartıyor. Kameradan da benden geçer notu aldı. Bence Honor 90'ın rakiplerinden öne çıkan en önemli artısı kesinlikle batarya. 5000 mAh'lik batarya ve 66 Watt hızlı şarj desteğiyle beraber geliyor.
geliyor. Kutu içeriğinden çıkan bu adaptörle de sıfırdan %80'e 40 dakikada şarj edebiliyoruz ve %80'lik bir bataryayla benim bir günümü rahatlıkla çıkartıyor. Tam bir şarjda da oyun oynamadan arada bir kamerayı kullandığımız genel gündelik odaklı bir kullanımda 9-10 saat arası ekran süresi verebiliyor. 120 Hz'de bu süreleri alabilmemiz rakiplerinin baya önüne geçiriyor diyebilirim. Ve PUBG, Call of Duty Mobile gibi oyunları toplamda 3 saat oynadığımız performans odaklı bir kullanımda da bu süreler 6-7 saat civarında. Yani her türlü senaryoda batarya performansı beni oldukça tatmin etti. Batarya anlamında da oldukça kuvvetli bir telefon. Yazılım tarafında da Android 13 MagicOS 7.1 ile geliyor ve 3 yıl boyunca güncellemeleri almaya da devam edecek. Yazılım tarafında iOS'e çok yakın bir deneyimle karşılaşıyoruz. Bunun en büyük sebebi arayüz tasarımının da bir o kadar iOS'e benzemesi diyebilirim. Animasyonlar, arayüzdeki geçiş efektleri oldukça tepkisel ve kullanması da bir o kadar basit. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, 5G desteği gibi en güncel teknolojileri de burada görebiliyoruz. Honor 90'ın en büyük eksisi tartışmasız şekilde hoparlörleri diyebilirim. Ses çıkışı olarak güçlü bir hoparlör var ancak burada mono bir hoparlörle karşılaşıyoruz. Ses yüksekliği ve ses kalitesi her ne kadar kötü bir cihaz olmasa da öncesinde stereo hoparlörlü bir cihaz kullandıysanız burada stereo hoparlörün yokluğunu net şekilde hissediyoruz. Özellikle oyuncuysanız veya telefonda çok fazla müzik dinlerim, video, dizi, film izlerim diyorsanız seslerin nereden geldiğini anlama imkanımız yok. Dostlar, şimdi Honor 90'ı bir özetlemem gerekirse ekran, kamera, performans ve batarya bu 4 noktada gerçekten dengeli bir telefon. Fakat batarya ve ekran konusunda biraz daha ayrışıyor. Özellikle ekran konusunda tam bir amiral gemisi diyebilirim. Hem parlaklık hem canlılık hem de tepkisellik yönünde oldukça memnun kaldım ve orta segment bir cihaza oranla ekran kalitesi gerçekten ayrı bir konumda ve aynı şekilde batarya olarak da bu fiyatlarda rakibi olmayan bir cihaz ve tasarım yönünde de en beğendiğim cihazlar arasında. Burada ekranın kavisli olması her ne kadar telefona premium bir hava katsa da telefona uygun ekran koruyucu bulmak ve tam olarak ekran koruyucuyu bu ekrana oturtmak gerçekten zor oluyor. Görsel açıdan kavisli ekran hoş gözükse de dayanıklık olarak bir soru işareti ve Honor 90 kutudan fabrikasyon jelatinle geliyor ve eğer bir Honor 90 alacaksanız veya aldıysanız bu jelatini çıkarmayın. Dediğim gibi ekran koruyucu biraz problem olabiliyor. Kamera tarafında da OIS olmamasına rağmen hem ön kamerayı hem de arka kamerayı gayet başarılı buldum. Poco F5'ten daha iyi bir kamera deneyimi var ve Galaxy A54 ile de kamera olarak yakın cihazlar. Evet, Honor 90 genel anlamıyla dengeli bir cihaz fakat iki büyük eksisi var. Stereo hoparlörlerin olmaması ve suya ve toza karşı herhangi bir dayanıklılığın olmaması. Bunun dışında 7 Gen 1 ve 12 GB RAM ile performans tarafında beni memnun etti. Hem gerçekten performansı hem de bataryası iyi bir cihaz istiyorsanız Honor 90 bu bütçelerde alınabilecek en mantıklı telefonlardan biri. Gün içinde telefonu çok aktif kullanan biriyseniz Honor 90'ı rahatlıkla önerebilirim. Son olarak fiyatına oranla deneyimiyle bir not verecek olursam benden 8 puanı aldı. Honor 90'ın güvenilir satın alma linki de açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan alabilirsiniz. Peki Honor 90 ile ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Sizce hala alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve bana destek vermek, bu incelemelerin devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan ve bir sonraki videoya kadar hoşça kal.